Buna da inersek o, biz hiç kim sen, sen be deken deyip, sel de olsa Jahannamın otını salkındamas deydi o. Dırs mı? Sen isin ba, sen beysin ba, o senin problemi. Dırs mı? Biz hiç kimde sürüp tura jolga akeluge mindettelmegen biz. Peygamber salsın baydı. Sen tek kana nazirsin deyip, eskertuşsin deyip, ey Muhammed. Boldı deydi. Hiç kimde bulay, mecburlip turalıkka akel almaysın deyip Allah Tağlaydı. Biz de sol kizmetimiz. Eskertemiz. Болды, сенесің ба, өзің үшін бақыт. Сенбейсің ба, өзіңнің сорын қасіреті. Осыны шығарма көрек. Неге сенбейді екен, адамдар қызық күйіп піспей ақой. Болды, солай. Өмірдің заңдылығы сондай. О кезде де бар, солар сенбейтіндер, қазір де бар, и олар бола береді. Қиямет күніне дейін. Дін даму үшін, дінге дұшпан керек болады. Көрдіңіз бе? Біз ойлап отырмыз, бұлар исламды құртып атыр. Жоқ, наоборот, дамытып атыр. Рахмет оларға. Олар құртамыз деген сайын біз оқып атырмыз. Ілім ал, ашылмай жатқан, мың жыл бұрынғы жазылған кітаптар ашылып атыр қазір. Құртам деген сайын біз оқып атырмыз. Көрдіңіз бе? Жаңа бір нәрселер шығып атыр. Дін қияметке дейінгі нәрсеге жауап беріп қойған өйткені. Қандай жақсы нәрсе.